kwalento. Ayiqala taba yenu. uYesu wathabatha isidlo nabafundi bakhe. Wayifihla into ethi kubo akazuphinda babone. Isidlo yayisesangokuhlwa. Sakubegqibile bathi shwa. Botani Khamet. Isithike lento. Thabathi ihambe ebheke Gethsemane. Thabathi ihambe engenalwazi lento yokuba lapha endleleni ikhona i-deployment ekhoyo yomkhosi wamazwe. Akazange ayofika. Waqhagamfulwa wabhekiswa ezindlini. Loo nto ngingabendla utyhilisana leyo yoba sekunjenje sisuka phina ithuba belikho ke sihamba ngeziganeko. Ziyahla into ezehlayo. Umcimbi ke womnqamleza uqala kule ndawo. Umcimbi womnqamleza ngomcimbi wamaRoma. Ingenguwo nomcimbi wamaJuda. Yayinkolelo yamaFerishiya. Into yokubulala umntu womnqamleza. Ukuthula amapena. Ndikwathi ngelinye ixesha ephila amjokise inhloko ezantsi. Amxhome. Selemncutsile. Embethile. Esopha nomzimba uphuma amanzi. Ngelo xesha ayeselebreyitha. Uthi ukubhalele kwethu ayihleka. Onwabile. Umntu engcungutheka. Iintsuku ngeentsuku. Iintaka zezulu ezazikho ngelo xesha zazifika zizigqolele. Athi umntu abhubhele kuloo nto. Bantwana basebedinga. Amakhalanga ayelapho. Amakhoza ayelapho. Amahlungu kuloo ndawo. Athi umntu ayibona le namaRoma. Ayibona inokufaneleka. Kodwa athendela i-exercise ngawo. Awayisebenzisa xa bone umRoma nomnye umRoma. Ayisebenzisa kuphela kubantu bomhlaba. Yiyo le nto athi uYesu kathatha isigqibo ngaye. Agqiba kule nto mana wambethelele emnqamlezweni. Kungoba wayengazalwa uhlanga lamaRoma. Bantwana basebedinga. Botani Khamet. Zawuyeka. Ithike le ndawo. Xa ndizawuhlala phansi. Zabiwe ingubo. Babagqitshwe. Eyakhe ingubo yangaphansi. Uthi nobalisa yayinebithuko nomqoqombelo wayo. Aqala amasoldati athathe into eziphikisana nayo. Athi amanye masizithembise. Athi amanye masizitshise. Kodwa laphume inkashiso lento elithi masenze ngazo amaqashiso. Ngokuthula besebandleni. Esabevumelene ngaloo nto. Ithi incwadi ekhe yadibana nayo azithabatha emva kwempikiswano enza ngazo amaqashiso. Enza ngazo amaqashiso. Thula besebandleni. Zayiyeka. Ezantsi komnqamlezo. Abantu ababemile bayingomama abathathu. Ngoba ngoku usondele ilixa lento okubana bakudlulise ilifa. Akasekho utata nguYosefu. Yabelonyana umedvakaleni ngoku inkulu yakhe. Amama babemapha yayingoMariya abathathu. Uthi ubhalele wethu yayinguMariya unina kaYesu. InguMariya umfazi kaKleopa kunye noMariya wasemagatha. Isangabona abamama kubanaba bemile ajonge kuyinina ozalayo. Ngokuyembona vuyelo emile oyena mfundi wayisenyembeli yakhe. Athi mfazi nangunyana wakho. Kade sethetha amazwi ubuhlungu ufihle uzonqamleza. Xa umjongile ulijaja ligazi. Sonake uzandla zendebela lesicebo sabaJuda. Wathi mfazi nangunyana wakho. Waxhaphaza into kwabamama. Yasika nini? Mfazi nangunyana wakho. Unokwenzeka ntoni na wena xa ingowakho umntwana? Nangunyana wakho. Abuya athi nyana.
yakunyeko wakati ngehlungu wambamba ngengalo waphekisa naye ekhaya ngoku nangona phakathi. Amen.